2 noson, 4 tîm, 1 nod. Croeso gen I Nick Parry, yma I Barcleiddym y Drenewydd I chi sy'n gwylio Sgorio heno ar Facebook Live ag ar YouTube. Y gynta o 2 gêm bwysig ar ben wythnos mawr I bêl-droed Uwch Gynghrair Cymru. Y Drenewydd yn croesawu y Bala, y tîm orffennodd yn y 5 safle yn croesawu'r tîm orffennodd yn y 6 safle. 2 dîm a phrofiad heleth o'r gemau ail-gyfle, a hwnna di bod yn brofiad cymysglyd, gorfoleddus a siomedig i'r 2 dîm. Ac yn hîm y Drenewydd, wel, noson braf I Chris Hughes, pawb yn holliach, pawb yn ffit, mae'n cael dewis y tîm, bydde fo yn dymuno I ddewis. Ac dim syndod, mae hwnnw ydy'r un tîm, drechodd y Bari o 2 gôl I 1 yn y gêm ddramatig na, pan sgoriodd y Bari I 1 gôl nhw yn eiliadau ola amser ychwanegol. Ar 1 gôl honno, oedd y gwahaniaeth rhwng bod y Drenewydd yn gorffen yn y 5 safle ac nid yn y 4 safle. Yn hîm yr ymwelwyr, y newydd mawr ydy bod Dani Goset wedi dychwelyd i'r Bala o derwyddon cefn, fod i'r unig newid o'r gêm ddiwetha iddyn nhw. Chris Sargent yn symud i'r fainc, mi fydd Mike Hayes a Henry Jones, y seren, y dyn all droi gemau, yn chwarae yn y llinell flaen. Ac prif sgoriwr, yr ymwelwyr, Colin Caton, fo ac rheolwr y Drenewydd ydy'r 2 reolwr sydd wedi bod efo'u clybiau hira yn yr Uwch Gynghrair. Digon o brofiad ar y fainc yn y tîm rheoli ac yn y 2 dîm gyntaf. Mae'r dyfarnwr, Kevin Parry, wedi teithio nid yn bell o Lanferpwll ar Ynys Môn. Ac Martin Roberts a Gareth Wyn Jones sy'n I gynorthwyo fo efo Cheryl Foster yn 4 swyddog. Ac y cyntaf I gam ymlaen, capten y Drenewydd, Craig Williams, ac un o chwaraewyr mwyaf profiadol Uwch Gynghrair Cymru, Chris Venables heno'n capteinio'r Bala. Gêm, mae rhai deud sy'n anodd iawn I darogan. Nifer yn teimlo mae gan y Bala mae'r unigolion cryfa. Eraill yn teimlo mae'r tîm ydy'r tîm yn y coch. Pwy byddag sy'n ennill? Maen nhw'n mynd I rownd derfynol y gemau ail-gyfle I chwarae. Un o'r 2 dîm fydd yn cwrdd ar ofal Gaernarfon fory Caernarfon yn erbyn Met Caerdydd. Hon wrth gwrs yn fyw ar S4C nos fory, ond digon i'r diwrnod. Yma yn y Drenewydd mae'r sylw heno ar gic gyntaf i'r ymwelwyr. Mi fydd na amser ychwanegol, mi fydd na gicio'r smotyn, dybed all y 2 dîm yma wella ar y cyffro sydd wedi cael ei greu yn y byd pêl-droed yr wythnos yma. Gormod i'w ddisgwyl falle, ond disgwyl gêm rhwng 2 dîm sy'n arddull chwarae cwbl wahanol. Miley, y bêl uchel, Mills Evans ydy'r cawr hyd 5 yn ysgidiau coch yn hîm y Drenewydd. Smith mewn. Venables. Bêl yn cael ei chlirio gan Callum Roberts. Smith, y cefnwr chwith wrth I fod yn ymosod os allo. A Henry Jones wrth I fod yn dangos I driciau o'r all o. Bagliad gan y capten, Craig Williams. Dim byd mwy na hynny, ond y penderfyniad yn un cywir, y bachiad bach o'r tu ôl. A Smith sy'n paratoi I gymryd y gic. Mae'r amddiffynwyr mawr wedi symud I fyny, Anthony Miley a Stuart Jones. Di hwnna ddim yn gic hanner digon da. Ddim yn mynd yn agos atyn nhw, a mae gan yr amddiffynwyr mawr 2 ddewis, aros fyny am yr ail-gyfle neu symud nôl, aros fyny ma nhw. Y bêl yn cael ei chlirio gan y capten Williams, a mae'r Bala di cychwyn ar y droed flaen, dim amheuaeth am hynny. Noson dyner ar ôl prynhawn glawog. Kick-goal. Ac Dani Goset yn ei ôl. Dipyn o syndod bod o wedi dod nôl yn syth mewn i'r tîm cyntaf. Mae wedi bod yn y derwyddon, wrth gwrs, ers mis Chwefror. Wedi chwarae 9 o gemau iddyn nhw, ond mae wedi cael ei groesawu nôl
Ac Chris Sargent sy'n colli I le. Ac ar 'i ore, dim amheuaeth. Mae Goset yn gyffeiliad I unrhyw dîm. Burns. Oddi ar y cefnwr chwith Roberts. Bron a bwyd Henry Jones ar y hyngipiad hwnnw'n bwysig. Mae Williams y capten yn brysur. Ond na ddim bagliad fanna gan Fletcher. Mae'r bêl wedi cael ei tharo ymlaen at brif sgoriwr y Drenewydd. Rushton, gwaith da gan Smith. Ond dyna rhaid I Bala ochel rhagddo fo ac ar I gwrth ymosodiad mae'r Drenewydd yn gyflym neilltuol. Kieran Smith. Un arall o Bala sy'n gallu newid gêm pan mae ar 'i ore. Nid I dymor gorau o safbwynt goliau. Tair o goliau. Dave Jones. Hayes. Leslie. Hayes yn y pen arall, y bêl gan Williams. Mae'r capten wedi bod yn brysur. Galw am y cymor. William Keaton. Arbenigwr y ciciau gosod, y capten. 31 mlwydd oed, llond trol o brofiad. Mills Evans. Bron iawn a Henry Jones a roi denu dan bwysau anghyfforddus fanna. Kenton yn aros am y bas, ddim yn dod. Felly gweld y ffordd mae'r Bala wedi gosod I siap dyna nathon nhw yn erbyn Cynarfon. Dyna gafodd I ganmol yn y fuddugoliaeth honno, y ffordd oedd y tîm yn cadw I siap. Keegan Jones. Venables, o deniad da gan Venables, dan bwysau gan Mills Evans. Jones yn rhoi Williams dan bwysau. Ac ar hyn o bryd, mae capten y Drenewydd yn rhyw wybod dybia I mae'r Balas wedi cael y cychwyn gorau. Sean Smith. Kieran Smith. Camddealltwriaeth. Mae'r Smithiaid yn cam bach I gilydd. Kieran Smith yn dychwelyd ar ôl cyfnod y chwarae yn Zela Newydd. A mae o'n chwarae'n ddyfnach a'i oedran Di hynny. Nid y sylwebydd sy'n bod popeth am oedran ebyn hyn. Keegan Jones. Golwr gynt o Ebus. Fo sy bellach yn chwarae yn lle'r golwr arferol Morris oedd gymaint o brofiad. Yn olawio, amlwg iawn fanna. Ac Diom di cael y garden ac ysfe adlamodd y bêl chydig bach yn angharedig iddo fo. Dyna'r maddeiant mae wedi cael gan y dyfarnwr dybiau I. Ond unwaith eto Smith I gymryd y gic. A mi fydd o'n mynd I ffynwyr mawr Stewart Jones a Miley yn gobeithio am well cic. Dim ond Miley sydd wedi mynd tlo, mae fo sy'n mynd amdani hi. A mae'r bêl gan Mitchell. Ac gan I Goset yn gwneud I ore. I'w chadw I mewn. Dim gol i'r derwyddon gyda llaw. Di sgorio dros y Bala chwaith. Pwy sy'n torri wallt o dybed? Ydy Barbwr yn gallu torri wallt I hun? Go Bryn. Goset I gymryd y tariad. Mae'n cael ei adnabod fel sgoriwr. Yw'r Burns sy'n cymryd y tariad. Goset, nôl at Burns. Mae Burns I gyd yn dda I ddal I redeg nawr te. Mae eisiau pêl dda mewn chwilio am Henry Jones. Smith! O, na chi, beniad gwych. Y capten oedd o Williams. Peniad amddiffynol campus. Fe sonies I bod y capten di cychwyn yn dda. Dyma fo ar I ore. Mae'n achub gol fanna.
Henry Jones. Paratoi i gymryd y gip. A mae yna hen sgrechian o fainc y Bala. Unwaith eto, di'r gic osod ddim digon da. Kenton a chyffyrddiad sal fe ddisgynodd i Anthony Miley. A mi fydd Kenton yn anadlu'n drwm. Ond mae hwn yn gychwyn da pwrpasol gan yr ymwelwyr. A sbiwch ar Kenton, mae hwn i'n llac. A Miley, fel sawl un o chwaraewyr y Bala, yn chwilio am ei gôl gynta'r tymor yma. Ac un peth sy'n ddiddorol am tri tîm o'r ffenodd yn bedwerydd, 5 a 6, maen nhw wedi ildio mwy o golyn am nhw wedi sgorio. Mae'r tri ucha fel arall, dyna pan bod nhw'n dri ucha. Roberts, pediad da, mae wedi gorredeg honna. Ond Callum Roberts oedd i dado marc ar fel chwarae yma. Yn ogystal â chwarae'r Llallwng ag i'r Seintiau Newydd. Ac oedd o yng Ngharfan Cymru Ec. Dwi'n yn meddwl bod o wedi dod ymlaen am ei ganghywiro. Smith eto. Doedd Hayes ddim yn camsefyll. Jones. Wedi gen ddau gael y croesiad yna mewn. Unwaith eto, y peniad y tro hwnnw'n amddiffynol gan Mitchell. Mae'r bygythiad yn dal yno. Mae hwnna'n taro nebyn y capten Williams sy'n fur amddiffynol ar ei ben ei hun bron iawn. Oedd Kenton yn wan fanna. A mae'r Bala yn curo ar y drws, dim amheuaeth o gwbl am hynny. Ac oedd yna waith campus gan Neil Mitchell a gan y capten Craig Williams yn amddiffynol. Venables. A Burke yn ysgidiau glas. Wel, mae'n cael ei adnabod fel chwaraewr sy'n dal pethau'n gadarn. Ond pan ddaw'r cyfle, mae o yn fygythiad yn ymosodol. Ond da chi'n edrych ar dîm sy'n heb i prif sgoriwr wrth gwrs yn y Bala. Mae Steve Thames i prif sgori nhw. 17 o goliau ganddo fo, mae o'n absennol. Ond nath hwn waith amddiffynol da Mitchell. Fas y fechan. Cyfle arall i roi'r bel i mewn, a di'r ciciau gosod ddim wedi bod o safon ddigon da. Mae hwnna'n well o lawer. Bydd oddi ar goryn Mitchell. Ac mae hwn yn gwneud mwy o waith amddiffynol na bydde fo'n dymuno i wneud. Dyna'r disgwyl gan Mitchell ar un ochr a Kenton ochr arall. Ymosodwch pan allwch chi, ond mae disgwyl eich cymorth chi, a maen nhw wedi gwneud hynny'n dda ar hyn o bryd am yn y 10 munud o'r gêm di chwarae. Mills Evans. Burke. Doedd Hayes ddim yn camsefyll. Ac ar hwn mae'r pwysau wedi disgyn yn absenoldeb Steve Thames. Dim ond 2 o goliau ganddo fo. Mae wedi sgorio yn erbyn y Drenewydd fo sgoriodd y gôl. Sicrhad y bydd ei goliaeth i'r Bala yn erbyn y Drenewydd nôl ym mis Ebrill. Ond bach iawn yn ymosodol da i wedi gweld gan y Drenewydd. Yr unig gysur iddyn nhw, bod hi'n dal yn ddi-sgôr. Mae'r gêm wedi cael ei chwarae bron yn gyfan gwbl yn hanner y Drenewydd o'r cae. Roberts, chwilio am Mitchell. Mae wedi ennill chydig lathenni. Ie, be fydd yn mynd drwy feddwl o. Yn deithon ni cyn y gêm, dwi wedi cael profiadau chwerw a melys yn y gemau ail-gyfle. Ac oedd yn credu falle a galle'r fantes o fod adre bod yn ddigon, ond dim di ymddangos felly ar hyn o bryd. Y bel yn ôl at Dave Jones.
George Hughes. So fo gallu gwneud efo sgrechian come on midfield. Achos maen nhw'n ei cholli hi yn fanna yn bendant. Y bêl gan Henry Jones. Goset di'r hif 17. Mae Henry Jones di aros i lawr. Goset. A mae Jones yn gafel yn ei ben glin. Mas honna yn ergyd. Kieran Smith. Williams a captain yn cadw i lygad ar y bêl. Smith yn hawlio bod na lawio. Dim o gwbl chwaraewch ymlaen. Smith yn ôl eto mae'r golwr yn brasgamu yn ôl ymlaen ar hyd i linell. Di'r peniad ddim am di gyrraedd Smith. Ond mae Henry Jones yn dal i lawr. Mae wedi codi ar ei istedd allan o'ch llun chi. Y ben glin sy'n cael ei gafel. Disgyn nath os nath o brifo. A mae o wedi brifo. Disgyn wrth droi, brifo wrth droi nath o. Mae'n gafel yn ei glin. A mi fydde... Wel, dim angen deud, mi fydde hon yn ergyd 12 o goliau. A hefyd y dyn sy'n gyfrifol am greu mwy o goliau'r Bala nag unrhyw un o'i chwaraewyr nhw. A dyma dybiaid yr pryder cynta mae Colin Cates yn di gael yn ystod yr hanner yma. Ac oedd o'n pwysleisio cyn y gêm. Mae pawb di bod yn deud bod Bala di tangyflawni. Aroswch chi nes diwedd y 2 gêm nesau wel os di hynny'n wir. Mae ganddyn nhw Sargent wrth gwrs ar y fainc. Ond nid ar chwarae bach fydd hwn yn gadael y maes mewn gêm mor bwysig. Dyna fo Sargent, di cael awgrym. Awgrym y bydde fo yn dod mlaen. Ond dyna, mae Henry Jones i weld yn ddigon ystwyth. Deg dyn y Bala ar hyn o bryd. Ond mae'n cael dod nôl. Gech yn cael ei hildio gan Venables. Ac edfosedd ar George Hughes. Mae yna law man yn disgyn yma gyda llaw. Y math o law, da chi'n gwybod sy'n mynd i ddiflannu ac os mae'n hael llachar hefyd. Ond dyma chi be ydi cyfle cynta mewn gwirionedd y Drenewydd iddo'r bêl i mewn i'r cwrt. A'r capten wrth gwrs sy'n chwarae mor dda, sy'n paratoi i gymryd y gics. Ormod y bwysau, mae'n anelu at Rushton. Wel, o'n i'n meddwl bod hwnna'n gic gornio, mae rhaid i fi gyfadde bod o'n i'n meddwl bod hwnna'n dod oddi ar Smith. Mae Rushton yn cytuno efo fi, ond wedi mi bydde fo, ond bydde. Allai weld pan bod yn apelio. I fod yn deg, oedd o'n nes na fi. Dyma'r glaw o'n i'n sôn amdano fo. A'r cyfan yn arllwys drwy bolion hael hyfryd. Kenton. Mitchell yn gwahodd Roberts i fynd, a mae Mitchell yn ei ganfod o. A mae cyfle i Roberts ddod i mewn at Rushton. Mae Rushton yn mynd amdani! Ac yn erbyn hediad y chwarae. Mae'r Drenewydd yn mynd ar y blaen, ond mae'r lliman di godi. Oedd o'n cam sefyll. A mi fydda honna wedi bod yn chwip o gol. Oedd ei symudiad o'n dda, oedd angen croesiad da. Mae'n mynd rhy gynnar. Ond mae'n fain yn dydi. Ond mae Roberts di chwarae'n dda. Dyma fo ar ei ore yn ymuno ar ymosod. Nath Rushton yn dda ar prif sgoriwr. Dihangfa. Ac llygedyn o obaith i'r Drenewydd, petai nhw i angen o. Mi allwn ni sgorio yn y gêm yma. Dim yn perthyn yn gyfan gwbl i'r Bala. Smith. Felly ar ôl 1 funud ar 15. Y bêl yn yr hwyd unwaith. Mae'n dal yn ddi-sgor. Smith. Gofyn i Hayes mynd ar ei hôl i. Mills Evans yn clirio.
Wel, mae'n hapusach. Mi allai fod I bod yn llawer hapusach eto. Ond dyna efallai ddigwyddiad yn croniclo'r gwahaniaeth yn y ddau dîm yma. Un yn gri yn bwrpasol ac yn uniongyrchol. Ond y lleill, dwi'n cyfeg gwylio'r Drenewydd efo Osian Roberts draw yn y bari. Ac i'r Drenewydd golli. Ar ôl cyfnod agoriadol y gêm, be ddedodd Osian Roberts oedd waw yn gweld tîm o chwarae. Mae Hayes yn ergydio, mae hwnna'n gyfforddus I ddwylo Dave Jones. Gafodd am gafel yn ni. Mills Evans. Yn swyddogol, wrth gwrs, gêm gynghrair arall ydi hon. Ond y gwir amdani ydi mae'n gêm gwpan yn dydi. A mae pawb yn brwydro fel yna. George Hughes allan. Denny, nôl at Hughes. Smith. A mae'r cefnwyr gan y ddau dîm yn amlwg. Burns a Smith i'r ymwelwyr, a mae Williams a Roberts wedi bod yn gampus. Angen gwell pas fanna gan o Caigan Goset yn doedd a fe syllodd Venables, fe syllodd o. Fel mae Van Dijk yn gwneud I Lerpwl. Oedd eisiau gwell pas na honna. Oedd o'n symudiad bach deallus gan Venables. Pwy bia'r pot o air Ewropeaidd ar ddiwedd yr enfys honna dybed. Smith. Honna mynd o blaid y Drenewydd. Mae noson odidog. Noson Summer League fyddech chi'n deud, mai dim ond mis Mai ydy hi. Ond mae honna wedi cychwyn wrth gwrs. Ond deled misoedd yr haf. Fel hyn fydd I pawb yn chwysu. Chwarae mewn haul. Jones. Leslie, ddim wedi cael llawer ar bel, ydi gyffyrddiad o'n dda fan mae gan Goset. Mae o'n dod fwy mewn i'r gêm yn dydi. A dyma ni'n sôn amdano fo. Burns y tro yma, mae'r cefnwyr gan y ddau dîm yn fodlon yn mynd ar ymosod. Allan gan Hughes. Cyfle I Leslie ddod â hi. Maen nhw eisiau bod yn y pen arall y cae. Kenton. Fletcher. Mills Evans. Ond ar hyn o bryd mae pawb yn rhoi pawb dan bwysau. Mae'r ddau dîm yn chwarae fel tasen nhw yn gwybod be di'r wobr ar ddiwedd y gêm yma. Hwnna llawer iawn rhy agos at Miley. Yep. Digon I ildio pic, dim mwy na hynny. Manion o dresedau sydd wedi bod. Dim un o'r ddau am ddiffynwr mawr, dim yn fyny am honna. Cael ei hanelu at Venables. Venables i gyn ddau gael ati, dim yn cyrraedd. Henry Jones. A'r bas ola sy'n gadael y ddau dim I lawr ar hyn o bryd. A mae'r blaenwyr yn byw ar friwsion ar wahân I un croesiad campus Callum Roberts. Pwy fysa di meddwl yn teithio lawr yma pnaw yma. Byddech chi eisiau llaw uwch eich llygyd I merched hag yr hael. Williams, biwch ar Smith ni roi dan bwysau. Mae hwnna'n drosedd. A'r Hayes. Mae Venables i eich wedi'n sydyn. Ond pan ydych chi'n ystyried be di gallu Venables. Mae'n syndod wedyn I weld o'n cymryd I amser. Unwaith eto, dim amheuaeth am y penderfyniad. A Henry Jones yn araf yn bwrpasol. Wel, dyn
dewr fydde'n meidio darogan na eitho ei hun am hon. Ac os di'r haul yn llygu Dave Jones, mae hynny'n ychwanegu at ei broblemau efo. A mae'n amddiffynwyr mawr yn ogystal â blaenwyr yn aros am unrhyw beth yn cael ei ollwng. Jones yn mynd i hun, dim digon cywir. Smith, nôl at Jones, hediad da. Rhwng yr amddiffynwyr, Jones yn dal i fynd. Ath y gwaed i'w benno. Ond union hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. A dim amheuaeth pa dîm sydd wedi gafel yng ngwar y gêm yma. Ond dim ond unwaith. Mewn gwirionedd mae'r naill dîm na'r llall di edrych fel sgorio. Y gyntaf o ddwy gêm fawr Kenton. O, gwaith da gan Stewart Jones. Ond amheuaeth am ei ffitrwydd o. Ond yn sôn falle mae'r Stewart Jones arall fydde'n chwarae yng nghanol yr amddiffyn. Hwn oedd y pryder i ffitrwydd o. Ond hwn di Stewart Jones Pembedw, dyna ni'n galw hwn. Y llall Stewart J. Jones di Stewart Jones Aberystwyth. Ond dyna chi brofiad a dyna sganddo fo. Bwcedi ohono fo. Kenton wedi cael dim look o gwbl hyd yn hyn. Mitchell mewn. O Troy Smith touch yn uchel. Dim mwy na hynny, mae wedi crafu brest Leslie, dwi'n meddwl. A ddim yn syndod i weld o'n mynd am y bel, ond mi oedd y droed yn uchel. Ie, chydig bach yn anlwcus, ond allech chi'n cwyno chwaith. Un arall o'r ciciau digon di-nod, ond penderfyniadau cywir. Williams eto. Fletcher. Sbiwch ar Henry Jones. Os am eiliad o le. Dim eiliad o amser, dim modfedd o le. A dyna pam yna gamgymeriadau yn cael ei gwneud. Smith. A'r ddau dîm. Mae wedi bod ar rediadau gwell. Mae Drenewydd wedi colli 2 gêm ola yma. Mae wedi colli 4 o'i 5 gêm Uwch Gynghrair Cymru diwetha. Goset. A ti gefnwr. Mitchell. Mae hwnna'n frwydr dda rhwng Mitchell a Goset. Weithiau mae'n braidd yn orboeth. A mae Danny Goset wrth gwrs wedi cael profiad mewn gemau ail-gyfle. Wedi curo Met Caerdydd mewn ffeinal gemau ail-gyfle efo Bangor. Hynny pan ar ei Bangor gyrraedd Ewrop. A falle mae profiad felly gan Goset oedd Colin Caton am ei gael yn y tîm heno. Mae'r glaw yn disgyn eto. Leslie. Mae Brest Leslie fel Bruce Beatty. Mae'r bêl yn hawdd i anelu tuag ato fo. A fel arfer mae'n darged da. Y broblem ydy, diolch yn sgorio cweit i gynogoliau. A mae'n y gyfle hon gael ei hyrddio mewn gan Fletcher. Kick goal. Cofiwch y gêm arall. Nos fory, Caernarfon yn erbyn Met Caerdydd. Y gic gyntaf am 7:45. A'r rhaglen yn cychwyn. Wel, mi gewch chi'r manylion ar y sgrin mewn 2 funud nawr. Ond yr ail o'r ddwy gêm fawr. Hon yn fyw ar Facebook Live. Ac i chi sy'n gwylio ar YouTube. A dyna gadarnhad. 7:15 yr rhaglen yn cychwyn. A nos lun cofiwch. Uchafbwyntio'r gemau ail-gyfle. A'r sgorio am 7:45. A mae siŵr fydd yna ddadansoddi. Mwy o sgorio nos Fercher a John Hartson fel y gwelwch chi yn gwestiwn ni. Felly wythnos ddifyr o bêl-droed ar S4C a mae'n cychwyn yma heno ar Facebook Live. George Hughes. Mae Drenewydd, mae'n debyg oeddech chi'n deud i goroesi dipyn bach y storm. A mi oedd y farn wedi hollti'n llwyr ynglyn â pwy oedd y ffefrynnau.
Keegan Jones. Mills Evans. Smith. A'r Smith arall tu fewn iddo os dwi angen o. Jones. Ar y teg i'r Ashton. Nath am cwyno bod honna di taro mewn i'w ochr o. I ochr i fo ochr. Da iawn gan Ciara Smith. Wedi cyrraedd fi'n yr rhy hawdd mynd i hun. Oedd y golwr ni gwylio i'r holl ffordd am i fydd George Hughes yn anadlu'n. Wel, mewn rhyddhad gafodd ei giro yr rhy hawdd o lawer fanne gan Smith. A gadwch hwn i mewn a golwg am gol a ma' 'na beryg sbiwch ar hynny. Sa Meg yn falch o'r gneuen honno. Roberts. Kenton. Denny. Cael ei gorfodi nôl. Mae'r Drenewydd, os ydy stamina'r Bala mynd i bara, mae'r Drenewydd yn mynd i gweithio am bob modfedd o le. Burke. George Hughes yn hydrach Fletcher at i Gapten Williams. Rushton ardderchog. Hediad da. Curoedd ddyn y dda. Jan fynd i hun. Arbediad ardderchog. Kenton methu chyrraeddu. Gwaith ardderchog gan Rushton fanna. Cyfle i Roberts i rhoi ddi nôl i mewn. Cyfnod da o bwyso nawr gan y Drenewydd o safon. Rushton yn mynd amdani eto. Ond Keegan Jones yn geid arbediad, ond oedd symudiad hwn yn dda. Fe gurodd o i amddiffynwr yn dda. A wedyn, oedd angen y droed. Ac oedd na ormod arni i Kenton allu chyrraeddu, ond ardderchog gan Rushton. Fo ydy'r bygythiad o safbwynt y Bala. Mae wedi rhoi un yn yr hwyd, a oedd yn agos fanna. Henry Jones, ardderchog. Nawr te mae Hayes yn mynd lawr ar ymyl y cwrt. Ydy honna mae'n cael ei rhoi fel unrhyw fath o drosedd. Oedd y dyfarnwr cynorthwyol mewn llinell efo'r digwyddiad. A doedd gan y dyfarnwr ddim diddordeb. A mi gawn ni olwg nawr. Wel, sa Hayes di cael mynd, oedd o'n glir. Henry Jones yn curo'i ddyn. Wel, yn yr hen ddyddiau, sa chi'n dweud bod dau ddyn di dod yn erbyn i gilydd yn byddech. A tasa hynny di digwydd unrhyw le heblaw ymyl y cwrt, dwi'n meddwl sa neb di cyffroi. Ac hanner awr di mynd i rywle. Mae'n rhy gynnar i sôn am amser ychwanegol a Chicer Smotyn wrth gwrs i bod i. Ond na i sôn beth bynnag. Mae yna amser ychwanegol a Chicer Smotyn. Hynny yw, mi fydd na ganlyniad heno o ryw fath. Ond mae angen y gôl gynta. Ie, fydd yn hapusach nawr dwi'n credu. Mae Dimo di cael i mewn i'r gêm o leia. A i Dimo sydd wedi creu y ddau gyfle gorau sydd wedi dod agosad Sgorio, dim amheuaeth am hynny. Ac mae wedi gwneud mor dda yma yn y Drenewydd. Y 6 ucha yn ei dymor cynta. Ewrop, eto ag eto. Unwaith eto, dim yn ei olwg. Ar y dfosedd, sy'n rhoi cyfle arall i fe'r bêl mewn. Jones yn mynd amdani. Denny gafodd hi. Venables. Smith. Un peth am Kieran Smith. Mae'n hapus bod ar y dde neu ar y chwith yn ei chanol i. Kenton yn ôl, fyny at Rushton. Smith at Burke. A mae Burke yn glyfer yn ei tafliad. A bob tro mae'r Drenewydd yn dod yn agos at Sgorio. Mae'r Bala yn dechrau ail-afel yng ngwar y gêm. Mae hwn, Burke, yn ddylanwadol. Wedi cael ei fagu yn Academi Lerpwl. Dyna lle mae'r egwyddorion da wedi cael ei sefydlu. Y bêl mewn y chwilio am Henry Jones! Mae fe ddoth i dros Ben Hayes yn sydyn ato fo, falle bod hi'n meddwl y bydde Hayes yn cael ei ben iddi hi. Ac fe ddoth i sydyn. Os ydych chi yn deud, pan ydych chi yn fanna yn y cwrt Cosby, oedd o'n gyfle. Oedd o dan bwysau hefyd i fod yn deg gan Fletcher.
Jones. Roberts. Henry Jones. Gorfodi Roberts i basio nôl at Denny. Denny at Fletcher. George Hughes. A dyna'r math o beli sydd wedi cael ei hanelu at Kenton. A di Kenton, mae'n fod dim hapusach efo y bas gan Hughes. Nag oedd o chydig funud yn ôl gan Fletcher. A mae Kenton yn arall o'r chwaraewyr yma. 7 mlynedd ar lyfrau Wolves. Academi'r amwythig. A mae o'n ddiddorol pan mae wedi bynu ymharan o'r wlad ydych chi. Ac yma yn y canolbarth, mae yna nifer y chwaraewyr y Drenewydd wedi cael profiad efo'r academia yn Wolverhampton, yn yr amwythig, yn Telford. Ynewch chi fwy'r gogledd ddwyrain wedyn yn Everton ac yn Lerpwl maen nhw wedi bod. Ie, fydd o'n fodlon, ond mae o'n gwybod mi ddylen nhw fod ar y blaen, mi allan nhw fod ar ei holi. Mae hwn yn amser pwysig o'r tymor i Colin Cate yn dybiau i. Os ydy'r Bala'n cyrraedd Ewrop, bydd unrhyw far cwestiwn yn diflannu. Os nad ydyn nhw, mae pawb yn mynd i sôn am hwn fel tymor siomedig. Mitchell. Mae Leslie di bwydo Williams, unwaith eto Rushton. Ond mae di troi yn arbennig o dda eto. Ydy am fynd i hun. Mae eisiau gormod o amser. Mae'n mynd i gael cyfle arall. Cam reoli, mae'r bêl gan y blaenwr arall, Leslie. Ond mae Stuart Jones wedi cael ei droi ddwywaith gan Rushton. Gafodd Leslie ddim gafel yn yr ergyd. Mills Evans. Chwaraewch fantes, meddwl y farnwr. Diolch yn debyg ddim yn drosedd, nath e edrych, mae wedi pwyntio ei fus at Kenton, weles i honne medda fo, ond dwi am adael i Burns ddod â hi. A mae Burns yn anelu'r bêl. O, at Venables! A Venables sy'n cael ei gosbi. Fo sy'n cael ei gosbi. A rai fod yn ofalus. Achos mae enw hwn di mynd i'r llyfr fwy nag unwaith am brotestio. Dyna'i natur o. Ond yna ddyfarnu da fanna. Yn chwarae'r fantes. Y cyfle i Burns gael y croesiad i mewn. Ie. Yeah. Y blaenwr dynodd yr amddiffynwr fanna, ynde. Mae Venables yn arall o'r chwaraewyr yma. 12 o goliau gyda fo. Goset. Burns. Henry Jones di'r targed. Roberts. Mae o di chwarae'n dda, yn amddiffynol ag yn ymysodol. Hughes oedd hwnnw'n hadfach. Hwna di Roberts. Hayes, gorau gei popeth i hun bron a'i neud o. Denny. Williams. Mills Evans. Unwaith eto, y lle di gael awr yn sydyn. Os oes unrhyw un y chwaraewyr y Drenewydd yn oedi i feddwl, mae yna gris gwyn yn ei gwyneb nhw. Denny. Leslie'n gofyn amdani, mae Denny yn ei anwybyddio. Nawr mae'n pasio at y blaenwr. Oedd nam argyhoeddiad yn y symudiad yna, gwbl oedd o'n sicr o orffen felly. Ydy Leslie ddim yn cael ei noson mwyaf dylanwadol eto. Y dyn cyntaf gyda llaw i Andy Morel i arwyddo. Pa nath o i reoli Telford, Steve Leslie. Ac oedd Andy Morel yn gwybod rhywbeth am chwaraewyr oedd yn gallu rhoi'r bêl yn yr hwyd. A da ni mewn i'r 10 munud ola o fewn eiliadau. A mae'n dal, wel, yn gyffroes o gyfartal mewn gwirionedd. Rushton. Wel, os ydych chi'n deud seren ar hanner cyntaf o safbwynt cyfraniad unigol. Mae o wedi chwarae yn ardderchog prif sgoriwr y Drenewydd. Mae wedi sgorio deirgwaith yn erbyn y Bala'r tymor yma'n barod. Felly wedi gwneud dwywaith heno. Mills Evans. Hughes. Nôl at Mills Evans. Henry Jones i roi o dan bwysau eto. Yep.
Un cyffyrddiad sal gan y capten Smith methu manteisio. Ac o'ch chi'n gallu gweld yn rhwystredigaeth Smith, mae'r gêm yn golygu gymaint i'r chwaraewyr yma. Pan maen nhw'n gei camgymeriad, maen nhw'n bytheirio, maen nhw'n flin efo nhw 'u hunain. So ddim byd diwedd tymor am hon wrth gwrs. Mae yna gymaint yn y fantol. Jones. Squeeze it in! Squeeze it in! Nid yn oson ore i Jones. A hynny oherwydd y dyn sydd yn ei gysgodio fel dwi'n siarad amdano fo. Mae Rushton wedi droi o fwy nag unwaith. A mae'n gwneud hynny'n erbyn amddiffynwr profiadol iawn. Honna'n gwiro allan, dwi'n meddwl. Ac Smith ath i fewn ar Fletcher. Mae Kevin Parry wedi dyfarnu'n dda. Os a neb wedi cael gwneud dim byd heb bod o yn ei gwneud nhw'n ymwybodol bod wedi gweld. Hyd yn oes nad yn rhoi cic, os di'n chwarae'r fantes, mae'n syllu arnyn nhw. Y bêl yn cael ei lledu allan gan Hughes at Callum Roberts. Da chi'n deimlo y galler rhywbeth ddigwydd bob tro mae hwnna ar y bêl. Nath o ddangos gormod ar ei Venables fynd fewn fan ag unwaith eto. Dwi'n meddwl bod o'n credu bod wedi cael dianc. Ond ceisio chwarae'r fantes oedd Kevin Parry. Oedd wedi penderfynu bod hi yn drosedd. A mi oedd hi. Ond nath o adael iddi fynd rhag gofn bod y bêl yn rhedeg yn garedig i'r Drenewydd. Ydy hwn fod yn ofalus? Dyna'r ail os nad y drydedd waith efo gael i gosbi. Pes sydyn fewn at Mills Evans. Gwaith da gan Jones fan. Dyna mae Jones yn gyd yn dda. Kenton. Ardderchog. I bwy mae'n dod. Dydy'r Rushton. Arbediad gwych efo'i droed. Arbediad ardderchog efo'i droed gan Keegan Jones. Am yr eildro mae'n hwystro Rushton. Ac unwaith eto. Gwaith ymosodol i wedmygu gan y Drenewydd. A mae'n dechrau poethi yma. Ond be sy'n rhaid i hwn i wneud i sgorio? Y gore o ddigon gan Kenton. A sbiwch, dath yn gael gafel arni, oedd o'n ymestyn, ond dath y golwr, o feddwl mor agos oedd o at y gol, dath y golwr yn arbennig o dda. Am hwn, fydden nhw'n sôn ar yr egwyl yn stafell newid y Bala, sgwyd ddim amheuaeth o hynny. Jones yn chwilio am Venables. Mills Evans ni ffenio'n glir. Dim ond at Burns. Digon o ledd efo edrych i groesi. Venables yn mynd amdani hi Smith! A mae Smith di'r rhoi'r Bala ar y blaen. Ac ar y gêm yn gyffredinol fyddech chi'n deud bod nhw'n ei heiddi hi. Ond yn dydi'n eironig. Mae'r gol yn dod funudau'n unig ar ôl i'r Drenewydd ddod mor agos at sgorio ei hunin. Ond mae'r gol gynta, y glec gynta, yn dod i'r ymwelwyr. Ac wedi 40 o funudau. Y Drenewydd dim, y Bala 1, Venables, Smith. Ac unwaith eto, y croesiad gan Burns oedd gwreiddyn y gol. A mae Kieran Smith di sgorio i bedwaredd gol Uwch Gynghrair Cymru o'r tymor. A mi dybia i fod yna un dyn yn crafu i ben, a hwnnw ydy blaenwr y Drenewydd, Nick Rushton. Mae o'n gwybod mi allwn ni fod wedi sgorio tair, ac yn sydyn mae'n hi mi ar ei hôl i. Sonies i bod Kieran Smith yn fodlon mynd i'r chwith, i'r dde, mae o'n fodlon erlyd y bêl. A dyna be nath y sgoriwr. Ond yna gyfraniad pwysig gan Venables hefyd yn doedd, peniad cywir. Mae o'n dda yn yr awyr. Chwaraewr prysur.
Wedi hyfforddi efo ieuenctid Wrecsam yn ei ddyddiau, wrth gwrs. Mae wedi sgorio 5 o goliau cwpan hefyd yn ogystal â'r 4 gôl nawr yn Uwch Gynghrair Cymru, ond mae o'n cyfrannu mwy na hynny. A mae o'n chwarae chydig bach yn ddyfnach nag oedd o. Ond mae o'n fodlon symud, mae o'n hopman lle mae yna hanner cyfle. A hwnnw'n beniad da. Ac wrth gwrs, da ni'n cofio rownd derfynol cwpan Cymru. Ac goliau hwn oedd yn gwneud y gwahaniaeth. Goliau i dîm o a'i beniad o yn un allweddol. Mi fydd yna chydig bach o amser ychwanegol oherwydd yr anaf i Henry Jones. Petai'r Drenewydd yn cael gôl, fyddai'n y tu hwnt i'w heiddiant nhw. Maen nhw wedi chwarae peth o'r pêl-droed mwy adeniadol o'r hanner. Ond y meddiant a'r pwysau wedi bod gan yr ymwelwyr. Smith. Hayes. Nath a reoli honno'n gampus. Dyna beth ydych chi eisiau fan i'r llinell flaen. Pan mae pawb yn ôl nawr te. Mae Venables yn ei hanelu at Henry Jones oedd yn galw amdani. Mae Smith y sgoriwr efo tu fewn. Mae Smith y cefnwr. Burke. Meddwl am ergydio llawer iawn rhy bell. Mynd am Miley. Di hwnna ddim yn mynd i gyrraedd. Mae yn nawr. A mi ddyle Fletcher di gyda'n well fan'na. Mae gan Henry Jones. Henry Jones nôl at Smith. Chwarae da gan yr ymwelwyr. Mills Evans oedd hi'n bwysig bod yn cyrraedd honno. Williams y capten yn ei chlirio hi. Fysa un gôl arall i'r Bala yn gei peth yn anodd iawn i'r Drenewydd, da chi'n teimlo. Henry ar y foli. I bwy mae'n disgu. Mae Venables yn mynd amdani. Mae Venables yn cam sefyll. Mae'n cam sefyll. Nath ei chwipio i'r gôl. Ond oedd hwnnw yn binacl symudiad cyfnod da gan y Bala. Fe gododd y Llyman yn syth. Mae rhaid chi ddeud hynny. Mae Dave Jones yn falch bod yn cam sefyll. Ac penderfyniadau cam sefyll di bod yn rei agos Henry Jones. A mae gynddwch ar eiwyr sy'n gallu gwrthymosod. A bydd rhaid i'r Drenewydd bwyso. Smith! Pam lai. Pan mae'ch tîm chi ar y blaen am munud yn yr egwyl. Gewch chi sbwylio'ch hun a mynd amdani. Mae wedi bod yn ben wythnos, yn hytrach yn wythnos ryfeddol o bêl-droed yn dydi. Da ni'n mynd ar ogan yn byd tebyg y pen wythnos yma, wrth gwrs, a mae yn ben wythnos pwysig. Caernarfon yn erbyn Met Caerdydd fory. Mi fydd un o'r ddau dîm yma'n aros amdanyn nhw yn rownd derfynol y gemau ail-gyfle. Henry Jones, i acoda medda'r dyfarnwr. Fletcher. Allan at Rushton. Kenton yn y cwr Cosby. A mae'r tafliad i'r Drenewydd. Un funud yn unig o amser ychwanegol. Ac un cyfle hwyr falle i'r Drenewydd. Efo Alex Fletcher yn paratoi i gymryd y tafliad. Dyn y digon o brofiad i. Mills Evans yn gwybod beth sy'n dod gan Fletcher. Y tafliad hir. Dim digon hir. Y tafliad y Drenewydd, dim mwy na hynny. Mae'r dyfarnwr wedi edrych ar ei oriawr unwaith. Ond mae'n amser i brysio cymryd hon. Bydd angen brysio. Chydig bach yn lwcus i beidio ildio cic fan'na. Oedd y glaw wedi helpio, dwi'n meddwl. Iddo fo lithro'r hyd y tir yma. Dyma'r cyfle ola, mae raid o'r hanner cyntaf. Fletcher i mewn eto, chwilio Mills Evans. Mills Evans, nôl at Fletcher. Amser i reoli'r bêl. At y postyn, smotyn gwyn. O, mae'n cael ei chlirio. Y bêl yn dod nawr te. Capten Williams, amddiffyn bendigedig gan Venables. I gorff gos yr achos, yn wir ystyr y gair. A nawr mae Hayes yn mynd. A mae Henry Jones tu fewn efo, yn sgrechian yma bêl. A mae Hayes yn mynd i hyd. A mae wedi anwybyddu. Henry Jones mynd am gosed nath o. A mae'r dyfarnwr di penderfynu. Mae'r cyffro yna ydi diwedd cyffro'r hanner cyntaf. Y Drenewydd di dod yn agos at sgorio deirgwaith, ond yr unig gôl di cael ei sgorio gan Kieran Smith. Hynny sy'n gyfrifol bod yr ymwelwyr ar y blaen ar yr egwyl o un gôl i ddim.
Fydd Rushton methu dall sut y Drenewydd dim, y Bala 1, dewch nôl ato ni am yr ail hanner, ond nawr tra bod ni'n aros, be am gael blas o ddigwyddiadau'r rhaglen sgorio mwy. Gan ddechrau efo'r gwersi Cymraeg efo'r reolwr Caernarfon Sean Eardley, gan Mari Lyfgreen. Haia Sean. Hi. Ti'n barod am wers? Ydw. Dyma ni'n mynd. Dyna ni'n mynd. Dim pressure. Gemau, ail-gyfle. That is, that's a playoff game, isn't it? Yeah. Playoff game. Get in. Yeah! Yes, all right, relax. And a path. Oh, what, in the path of someone? When you play a pass in the path of someone? Dwi'm yn siŵr beth i hwn. And a path. See, so you're supposed to be teaching me. In the zone. Yeah. Oh, is it in the zone? Yeah. Is it dwi'n licio Malcs, as in dwi'n like? O ti'n caru fo? No, ddim yn caru. Oh, just licio. Ddim yn caru. Okay. Sorry, Lise. Oh, here we go. Corridor. Ansicrydd. That is... It's a corridor of uncertainty. Yeah. Get in! Get in! I'm buzzing with that one. Yes! Hoelen ar ei ffen. Hoelo, what you said. Nailed it. Bach o cofi wan, okay? Dipyn bach cofi. Dipyn bach o cofi. Dwi'n adopted cofi. Miglioma. Wow. Is that cofi Welsh? Is that cofi Welsh, is it? Or I could say miglioma. Miglioma, get out of here. Okay? Ffodan. Ffodan. I'm struggling here. It can be... Sorry, cofis. I'm struggling. Girlfriend. Os ti'n gweld hogan del. Okay. Nes ti ôl dyfodan yna? Like it. Dylebs, Ffodan. Fod? Good looking lad, isn't he? Fodin. Fodin. Tell you what, OTJ though as well. OTJ. OTJ. Jaman. Chaman, come on now. Is it what you have in your kebab? Oh, cringe. Cringe. Oh, so... Oh, jaman. Jama. Oh, jama. Lump o jaman if it's a really big one. Lump o jama. See lump o jaman. Nah, you've lost me here. That's... You made that up. Lump o jaman. Cai di lung. Caid y lung. Cai di lung. That's shut something. Yn lle caid y geg, just twist bach yn cofi arno fo, yn swnio bach fwy aggressive. Cai di lung. So that's another way of saying like, oh, shut your mouth. Yeah. Is it? Yeah, cai di lung. Just caid y lung. All right, all right. Where'd you get it from? Rat. In dance. What's in? One. Yeah. That is one rat bag. Pint. Pint. So it's a one-toothed rat. A one-tooth rat? Serious? Cai di lung. Caid y lung. I'm learning here. Learning. Every day's a school day. Dy fam ar dost. See the little roof there as well, see? Is this... your mum on toast? Tell me on here. Your mum on toast? Yeah. I presume that's like... That's offensive then, is it? Yeah. Okay. Yeah. Fedri di just adio hwn rwle ti isio, really. Dewch i'r game ail-gyfler wythnos dydd Sadwn. Diolch. Dim problem. Pob lwc efo bob dim. Diolch. Y Thanks very rat yn much. daint. Portar was called many things, I guess. Like, so we call it San Batablo. It's like a sexy name for the town. It's an industrial town. It's fairly big. It's sandwiched in between mountains and a coastline with gold sand. So yes, it's a cool place. Well, they were the first team that my dad took to watch when I was 4 years old, and it just kind of stuck with me. So yeah, I've been a Lido fan for 30 plus years now, and I don't think that'll ever change. Well, it's quite simple, really. The Blues have got style, and the Reds haven't. So it's a little bit like mods and rockers, I guess. Like, if you want to be mod, then you want to be cool. It's all about PTT. I don't know what the Lido have got. Not a lot. I think they played in Riga once today. They got beat out there about 5-0. I think everybody who's been involved in it feels a real affinity to the club. It's not just a football club, but it's a little bit more than that.
Abertaweit's quite a big town, right? But I mean, the two clubs are both in Sandfields East. They're only like 200 metres from each other, like, so that brought up a real intense rivalry. Well, it's always been quite intense. You know, every single club that has a rival on their doorstep has that little bit of a niggle with their rivals. Both teams at the moment don't really have anything left to play for this season, but there's still that little bit of spice. We're going to have a couple of fights now. It's all good. We just want the bragging rights at the end, because if we don't, I'm coming straight over here. I'll be straight out to that stadium. If we win, I'll stay over there, innit? So, fingers crossed, eh? Only we could defend. Sa'n byd yn well i'r ego na ffeindio dy enw mewn cylchgrawn pêl-droed. Former banger striker, Owain Tudur Jones. Dyna ma'n iawn. Owain Tudur is a be? Dwi'n mynd lawr I Lundan I gwrdd â Josh Miller, sy'n ysgrifennu I gylchgrawn mundial a sy'n hyrwyddo pêl-droed Cymraeg yn ei ffordd ei hun. Wel Josh, diolch am croeso i'r swyddfa cwmni mundial. Deitha fi amdano y cwmni. Wedi dechrau am y Cwpan y Byd 2014. Oedd e fel one-off cylchgrawn. Pobl swydd wedi dechrau fe, just wedi dweud, OK, mae pobl yn offi hwn. Dylen ni'n neud mwy a mwy. So mae 50,000 o pobl bob blwyddyn yn darllen mundial. A rydyn ni'n wedi mynd o bethau 40,000 pobl ar Twitter I bethau 75,000 nawr. Ac I gweithio ar rhywbeth masif fel hwnna, mae'n really fantastic. A mewn byd lle mae y platfform digidol mor bwysig, ti'n sôn am Instagram, Twitter, pam bod chi wedi penderfynu parhau efo cylchgrawn traddodiadol? Mae'r cylchgrawn yn beth mae pawb yn gwybod beth yw mundial. A os mae cylchgrawn yn mynd dros dim mundial, a mae pobl eisio darllen quality football writing. Be da ni wedi sylwi nôl yng Nghymru ydy mae mundial wedi bod yn tweetio pethau am Uwch Gynghrair Cymru am yn cynghrair ni. Chdi, dwi'n cymryd sut tu ôl I hynna. Rydyn ni'n gwneud pethau o Sbaen, gwneud pethau o Ffranc, so mae'n ffain I tweetio rhywbeth yn Cymraeg I fi. Os mae gol yn quality, mae'n dal yn quality goled yn te. Ddim just goliau, do the die? Ie, do the die. Mae dau yn arwr yn y swyddfa fan hyn. Pob dydd oedd rhywun yn dod mewn i'r swyddfa yn just wneud hwnna. Rhywun yn gyrru e-bost, do the die? Exactly, yeah. O ddifri rwan, mae hyn yn rhywbeth serious ofnadwy. Da ni'n gweld y cap Gynarfon yn fama. Ochr pwy wyt ti, fi te Gynarfon? Sorry, roeddwn ni gyda Cofis. Dwi'n dwlu ar Cofis. Oedd y pobl gyda'r Cofis yn just fantastic. Oedd boi mynd yn iolo. Oedd e wedi really bod yn ffrind dda I fi. I cael just y feeling o bod gyda pobl pêl-droed. Cefnogwyr pêl-droed, Ie, cefnogwyr proper. Rydyn ni'n trio wneud popeth yn well na pobl arall. A dyna pam rydyn ni'n gallu rhoi rhywbeth fel one ar y front cover o dyn sydd wedi mynd mas I Casablanca am mis a mynd mewn gyda'r ultras. Does neb arall yn wneud one ar y cylchgrawn nhw. So dyna beth ni'n trio wneud. Popeth yn beautiful, popeth yn different. Wel, da ni'n gwerthfawrogi y gwaith da chi'n neud. Dal I retweetio stwff Sgorio ag S4C, boi. Diolch am gael ni. Diolch. Diolch, Josh. Ei, slei, medden nhw. Ti eisiau gwneud eitem ar gyfer mwy o Sgorio? Gret, medden fi. Pwy eich eisiau fi holi, ne? Joe Allen, Gareth Bale, Giggsy. Na, wedyn nhw, dyna lawr I Grangetown. A dyma fi, yng Nghaerdydd, yn barod I gwrdd â aelodau Clwb Pêl-drod Man vs Fat Cangen Caerdydd. Sa'n pam ddewson o fi, chwaith.
Well, Naz, tell me a little bit about the background of Man vs Fat Cardiff then. Well, Man v Fat initially was an online site. It was a forum where guys could go to and have a bit of sport with weight loss. Going back about 2 or 3 years ago, up in Birmingham, they decided to tag a football league on the back end of it. Eventually it came to Cardiff. We've grown from initially 30-odd players up to almost 80 players today, so it's really taken off. Fi wedi bod rhan o'r lig ers wythnos 2 o tymor cyntaf, so tua 6-7 mis nawr. Gwelais i ar Facebook tua 3 mis cyn iddo dechrau lawr fan hyn. Oedd dim lig dyn nhw yn Nghymru ar y bryd, ond nes i just aros tan nhw wedi dechrau lawr fan hyn. I understand I'm talking to the captain of Borussia Dortmund. Brilliant, Dave. Yeah, we love our puns here. Anything just to add a bit of fun, because weight loss is one of those serious things that a lot of people don't like talking about or they don't find fun. We just try and add a bit to it. The pitch and the scale and the weight loss is all embedded with each other. So the guys that come in, they do their weigh in, they get points for hitting certain milestones. Yeah, we got a 10%, guys. That manifests then into their total combined goals on the pitch. So they're not just losing or scoring goals for themselves, it's also a team effort. The idea of gamifying it and having it in a competitive environment, I think just in our DNA. Dwi wedi bod fan hyn am 8 mis nawr. Un o'r cyntaf i joino, os ydw i'n cofio, os yn cofio'n iawn. Mae rai bod e'n gweithio, extrach, sim owns arno ti. Wel, dwi wedi colli 48 pwys mewn 8 mis. Dwi ddim eisiau fe stopio, ond mae gorfod stopio rhywle. Be wy'n ffindio'n ddiddorol yn dy stori di hefyd, Matthew, yw o ti yn wario pêl-drod? A wedyn gysdi anaf? Ie, wel dwi wedi cyrraedd i 35 a dwi wedi datblygu problemau meddwl a ddim chwarae pêl-droed dim mwy. Achos dwi wedi chwarae pêl-droed bron a 30 mlynedd. So pan chi gorffen chwarae, be dwi'n gwneud wedyn? So dwi wedi rhoi'r pwysau arno o hwnna. Dwi'n helpu nawr promotio Man v Fat. Mae dwi'n gweld fe, mae nhw wedi rhoi rhywbeth i fi yn colli pwys, but nawr fi yn rhoi rhywbeth i nôl. So what about the long-term goals versus Man v Fat then? We are pushing internationally. There's currently leagues in Australia. We're looking to go into the US. And if successful, and I cannot see any reason why not, we will look to continue to push and become a major international weight loss organisation. Wel, ddes i fan hyn i wneud eitem tafod yn y boch am ti pêl-droedwyr tew. Ond Benny Lan yn cwrdd â criw o fois sy'n gyfeillion ac sy'n cyfnogi ei gilydd. A falle bod yna le nawr i Man vs Fat Cynghrair gwbl Gymraeg. A cwpl enwau fi'n barod ar gyfer y tîmoedd, aber ddim mor ystwyth â hynny Town a Caerswp. Gary Slaymaker, mwy o sgorio, Fat Bloke. Croeso nôl i chi yn fyw ar Facebook Live ac ar YouTube a gol y gŵr yma yn gwahanu y ddau dîm. Kieran Smith a'i beniad yn cadw Bala ar y blaen o gol i ddim yn erbyn tîm y dyn yma Chris Hughes. Y Drenewydd dim, y Bala 1 ac yn aros amdanyn nhw. Caernarfon a Met Caerdydd sy'n chwarae nos fory a honno yn fyw ar S4C. Yr rhaglen yn dechrau am 7:15. Ond mae gennau deimlad, mae dim ond hanner y stori yn llythrenol ydyn ni wedi gael hyd yn hyn. Y Drenewydd yn sicr di dangos digon cyn yr egwyl i bwysleisio bod angen gol arall fyddech chi'n meddwl ar fy ymwelwyr.
Ond fel mae pethau, y tîm oddi cartref i'r ennill. A di hynny ond wedi digwydd ddwywaith erioed mewn gemau ail-gyfle. A wedych chi pwy oedd y ddau dîm nath hynny? Y Bala a'r Drenewydd. Dim newid yn y naill dîm na'r llall ar ddechrau yr ail hanner yma. Ac y Drenewydd yn chwarae'r un tîm. Enillodd i gêm diwetha yn erbyn y Bari nawr te. Mae Burke i lawr allan o'r llun chi ar ymyl i gwrdd Cosby i. A diolch i weld yn hapus. A mae wedi bod lawr ers rhyw hanner munud. Ac ydy hwnnw'n edrych fel dyn sy'n teimlo bod i gêm ar ben gan i weld. Oedd Henry Jones yn yr hanner cyntaf yn edrych yr un mor anhapus. A wrth droi ynde, wrth droi. Ond oedd y driniaeth gafodd Henry Jones yn llwyddiannus. Kenton oedd mewn efo fo ac yn hym yr ymwelwyr. Y stori fawr oedd bod Danny Gossett yn ei ôl o derwyddon Kevin a Chris Sargent ar y fainc. Dyna'r unig newid o dîm y Bala yn ei gêm ddiwetha nhw. Cafodd y hanner cyntaf prysur. 9 gêm i'r derwyddon. Ac efo Bangor cyn symud yn dilyn cwymp Bangor, un o'r sawl chwaraewr. Wedyn oedd pawb pan ddoth o'r Bala bod y Bala wedi cryfhau carfan yn bendant o'i gael o. A Burke yn ôl ar y cae. Ac rhyw gawl ath yn chydig bach yn oer dros yr hanner ys i heb eto ail dwymod i'r ail hanner mae hyn. Y bel at Hayes yn ei gwylio'r holl ffordd, ond mae wedi cyrraedd amddiffynol ac efo'i droed chwith, mae wedi rhoi dros y bar. Fe nath o y gwaith rheoli, y gwaith paratoi mor dda. Un bas hir oedd ei hangen. Dyna chi arddull y Bala. Oedd y cyffyrddiad cyntaf dda. Fe fethodd o a'i chadw i lawr. A mi neidio ddo, mi ymestynnodd o'i greu y cyfle. A mae'r Drenewydd wedi cael dihangfa fanna, dim amheuaeth am hynny, alle honno fod wedi lladd y gêm. Unwaith eto, sbiwch fel mae'r chwaraewyr yn y crysau gwyn yn hela. Yn ddau ac yn dri efo'i gilydd. A mae'r neges yr un mor amlwg i'r Drenewydd. Maen nhw'n mynd i roed ymladd am bob modfedd o le, am bob hanner cyfle. Miley, drian o neb fydd wedi bod yn ffordd honna. Venables eto, Smith. A byddwch chi'n enwi chwaraewyr fel Venables, fel Smith, dyn am ddyn, byddwch chi'n dadle mae gan Bala mae'r tîm gorau. Mae yna brofiad yn tefrio o bob cyfeiriad yn y tîm yma. Ac ar hyn o bryd, maen nhw'n cael chydig bach o drafferth i cadw nhw lawr. George Hughes. Mae'n cael gair bach gan Mr Picton am y glosedd honno. Mewn â hi, unwaith yn rhagor. Venables nid erbyn i gan sgoriwr unigol y gêm hyd yn hyn. Tackle gadarn, dda gan Denny. Yn wir y capten Williams oedd o. Rhyw dawelwch pobl sy'n gwybod bod y gol nesaf yma yn mynd i fod yn allweddol bwysig. Henry Jones, hyfryd, chwiliam Venables, peniad da lawr allan amddiffynol. Jones. Ac dwi wedi sôn dipyn am yr Ashton, dwi wedi sôn wrth gwrs am golwr y Bala, Keegan Jones, di geid wel, 2 arbediad campus ar ôl rhyw 3 chwarter awr. Mi gewch chi gyfle, nid fi, i ddewis pwy di ser yn y gêm. Mi agorwn i'r llinellau fel maen nhw'n deud, a mi gewch chi anfon eich enw mewn am ser yn y gêm. Well bo chi geid, os yna ma'n ymddiriad a fath gyfrifoldeb i fi, coeliwch fi.
Jones. Mae dau amddiffynwr canol y Bala yn yr awyr. Mae'r awdurdodol yma nhw o hyd. Roberts. Kenton. Gormod I hyd yn doedd. Henry Jones, mae wastad ar gael am ddihangfa. Mae Venables o'i flaen o. Mae chwarae teg I Hughes a Thefo I ddyn. A mae Hughes a Fletcher, nhw di'r ddau sy'n angori ganol y cae. Ac mae nhw wedi chael un anodd, mae canol cae y Bala wedi bod yn gry. Pawb yn cefnogi gilydd. A digon o brofiad wrth gwrs. A mae'r dyn yma Mitchell wedi bod yn amddiffynol yn hytrach ac yn ymosodol, a hynny'n enghraifft o'r pwysau mae Bala wedi roi ar y Drenewydd. A mae Mitchell ar ei ore ym mhen arall y cae. A mae Bala, mae gen nhw'r profiad, maen nhw wedi bod yn Ewrop am 5 o'r 6 mlynedd diwetha. Maen nhw arfer ennill gemau fel hyn, nawr te. Burke oedd hwnna. Maen nhw'n cael ail gyfle. Miley, di hwnna ddim digon cywir. Mitchell. Hwnna bron iawn yn ball hyfryd iawn gan Fletcher efo tu allan I droed yn doedd. And Miley yn dod ar draws a Mitchell I gymryd y tafliad. Roberts. Mills Evans dan bwysau, nath eto sbiwch. 2 yn I orfodi fo'i frysio. Mae Venables di ennill honna yn 10 med y dyfarnwr. Ac oedd wedi mynd am honna I hun. Dwi'n meddwl fod o, fysa fe yn well opsiwn o bosib I aneliad Hayes oedd yn brasgamio o'i flaen o. Ond pan ydych chi'n chwaraewyr efo steil, weithiau ydych chi'n cael syniadau am bethau dyrchafol. A dyna gafodd Venables fanna. Mills Evans nôl eto at Dave Jones. Burke. Digon I wiro honno I lwybr Burns. A mae Bala wedi dechrau'r ail hanner, mae fel y dechrau nhw yr hanner cynta yn pwyso. Da gan Goset, digon o le nawr gan Smith. Smith at y Smith arall. Y Smithiaid yn cyfunol ar y chwith na. A'r cefnwr sy'n mynd â hi, heibio Fletcher. Mae'n cael ei groesiad mewn. A bel gan Henry Jones! A dybedau dyna'r gol sy'n cymryd y Bala i'r rownd derfynol. Fe wyliodd o'r croesiad na bob modfedd o'r ffordd. Ond mae gan Dave Jones hawl holi. Sut bod Henry Jones wedi cael y fath le I roi peniad mewn i'r hwyd. Ond fe nath o, a mae'r Bala ar y blaen o 2-0. Wel, y ddau Smith yn cyfuno. Oedd y croesiad yn ardderchog ond sbiwch hwng 2 amddiffynwr. Un o'r dynion lleia ar y cae. Ac yn amddiffynol, Siom i'r Drenewydd. Yn ymosodol, mae'r seren yn taro eto. Mae'n dasg anferthol nawr i'r Drenewydd. A pan ddoth y gol I fod yn 10, fi ddoth I ar ôl cyfnod pan oedd y Bala ar gorau o'r gêm. Rushton I gyffyrddiad cyntaf o'r ail hanner. A da chi rhyw deimlo bod angen iddo fo gael y bel. Leslie ac Roberts. I Colin Caton ddim yn hapus efo'r holl les ganddo fo. Burke beniodd honno. Lawr at Jones. Jones at Venables. Oedd y bas yr I fer a mae wedi adfer y sefyllfa. Burke. A mae Burke a Venables a Jones I gyd yn ddau weithio honno. Amser. Roberts. Fyniad Kenton. A di Kenton ddim wedi gallu ffurfio'r bartneriaeth nef a Roberts lawr o'r asgell chwith. Pan mae'r ddau yna ar ei gorau, maen nhw'n beryg. Venables. Mae hwnna'n frwydr dda efo Denny. Ac mae rai bod y Drenewydd nawr yn gynt falle na fydden nhw wedi mynd o wneud yn dechrau meddwl am eilyddio. Maen nhw angen gol. Mae Luke Bountford wrth gwrs ar y fain ganddyn nhw. Ia, dyna fo, ar y gair 6 o goliau gyda fo. A mae hwn di sgorio yn rownd derfynol y gemau ail-gyfle. A di gwneud hynny fwy nag unwaith.
Ond mae rhaid cael presenoldeb ymosodol nawr. O safbwynt y Drenewydd, Venables. Hughes. Kenton. Yep. A chwarae teg i'r dyfarnwr oedd o yna yn deud wrth Burke, gad y bel fod, gad nhw gymryd y gic yn sydyn os nhw am wneud, a maen nhw wedi gwneud. Mae hwn yn gyfnod pwysig iawn o'r gêm i'r ddau dîm nawr. Ac un peth am y Bala. Maen nhw'n cadw siarp, mae'n anodd i torri nhw lawr. Sbiwch ar Smith, Henry Jones. Os na'n eiliad, ddim modfedd o le. Burke. Venables. Gossett. A mae yna drosedd fanna ar Kenton gan Burke. A Carden Felen gynta'r gêm yn cael ei roi i Nathan Burke. Ie, dim amheth am hynny. Oedd y fraich i ochr y foch. A pan ydych chi'n gwneud hynny, be ddylech chi'n gwneud ydy gobeithio am Carden Felen a dim gwaith. A mae Kenton yn aros lawr. Nawr, dim dyma'r newid fydde'r Drenewydd dybio i wedi gobeithio wneud. Maen nhw'n dal i gymryd Leslie ffwrdd. Dyn nhw'n aros i weld os di Kenton yn mynd i fod yn iawn. Ac felly mae'r blaenwr Steve Leslie sy'n wedi cael y gêm orau yn gadael y maes. A mae Luke Bountford gychwynnodd i yrfa fel amddiffynwr nes i reolwr y Drenewydd McNally ar y pryd i newid o i fod yn flaenwr. Rhai Amadi fan efo'r bardd, mae o'n opsiwn ymosodol arall hefyd, petai'r Drenewydd. Angen goliau, ac efo Kenton yn aros lawr. Mae'n mynd i fod yn iawn, dydy. Ond Clec. A'r newid cyntaf wedi wneud gan Chris Hughes. Ac bydd o'n siomedig efo'r ail gol na. 2 beniad yn y Cwrt Cosby ydy'r ddwy gol. Williams, y capten, yn ei hanelu at y postyn. Sbiwch pwys na Smith sy'n yna. Henry Jones. Williams eto. Mae rhaid i'r Drenewydd wasgu nawr. Mae gynnw'r gallu wneud hynny pan nhw ar ei gorau. Bel yn cael ei chwirio allan gan Smith. Dim ond at Hughes. Tu fewn i Hughes. Mae Fletcher, mae'n i anwybyddu o. Mynd yn uniongyrchol, chwilio am Bountford. Mitchell wedi creu chydig bach o le. Mae'n taro yn erbyn Burke. Ac ar sgrech Keegan Jones. Mae'r amddiffynwyr yn ei gadael i. Ac fe gafodd Mitchell Afel yn honna. A mae Keegan Jones, wedi chwarae'n dda yn dydi. 2 arbediad allweddol cyn yr egwyl. Ac oedd yn awdurdodol iawn fanna. Fydd hi'n gysur falle'r Drenewydd wybod. Mae bron i hanner i goliau nhw ymhell dros dreian yn cael ei sgorio yn hanner awr ola gemau. Maen nhw'n ffit ac maen nhw'n agos iawn at gyrraedd y cyfnod pan mae rhaid nhw'n neud hynny. Mae dimau fo wastad yn ddeniadol. Y math o dîm da chi'n hoffi i gweld ond weithiau mae timau cry cydnerth yn ormod iddyn nhw, ar bel at yr eilydd, Bountford. A mi ddoth Miley ar draws i wneud digon. A tro'r Drenewydd ydy i hyrddio 2-3 ar ôl bob pel, a dyna rhaid nhw'n wneud nawr, mae angen iddyn nhw fod yn ngwynebu'r Bala. A mae Cynarfon a Met Caerdydd yn gwylio ac yn aros. Hon yn fyw heno ar Facebook Live ac ar YouTube. Y llall yn fyw fori ar S4C. Ac ar hyn o bryd, mae yna rhywbeth prin yn digwydd. Tîm oddi cartre. O bosib yn mynd â hi. A mae Colin Kate John di stopio cyfarth bron iawn. Mae'n gwybod nawr, mae angen cadw disgybleth. Allan gan Miley. Smith i fe, mae o wedi chwarae'n ardderchog. Di sgorio. Ond mae o nôl yn cynorthwyd, ddim yn cael cic rydd. A mae'r bel at Kenton. Kenton yn ceisio bwyd, a mae Venables di cholli hi. A Bountford ath amdani, cic gol fi. A mae yna sgrechian, a mae newid i feddwl. Newid i feddwl. A efo chydig bach o help gan i ddarnw'r cynorthwyol. Mae'n codi fawd, mae'n cydnabod o'n i ar fai. A gyda chi ryw ame falle bod o
o weld mor da roedd chwaraewyr y Drenewydd yn apelio. A chwarae teg i Kevin Parry. I derbyniodd a benderfyniad y dyn oedd yn nes at y digwyddiad. Smith yn mynd amdani. Na'r cyfle am wrth ymosodiad. Yn y drin erbyn 3 fan hyn. Mae Henry Jones yn codi ben ac yn gweld hynny. Hayes di 1. Mae Henry Jones yn mynd i hun. Cadw'r bêl na mor agos ac allan â hi at Hayes. Cyfle i chroesi hi a Denny ddath ar draws. Tafliad nid cornel. Ond wrth gwrs mae hyn yn mynd i ddigwydd. Efo'r Drenewydd yn gwthio fyny fel bu raid iddyn nhw. A ni'n mewn i'r hanner awr ola. Ac yn sydyn mae o'n dawel. A'r bêl wrth gwrs yn yr ochr iawn o'r cae o'i safbwynt o, felly allo ymlacio. A cyfle i Burns i chymryd i. Goset. Digon o brofiad. Roberts. Fyny at Bountford. Miley efo fo. Yn yr awyr mae Miley a Jones yn anodd i'w curo. Fletcher, allan at Mitchell. Mitchell at Bountford sy'n brysur ers dod ymlaen i fod yn deg. Mae Bountford i'r hoi, mae di mynd, mae'n dal i redeg ac oedd Keegan Jones ddim yn mynd i roi fywyd yn y fantol wrth neidio at draed y cawr Bountford. Fe benderfynodd y chwarae'n saff a'i chlirio efo'i draed. Tafliad i'r Drenewydd. Angen gol. Fletcher. Chwilio am Bountford. Peniad da gan Jones yn doedd. Mater o gadw llygad ar y bêl ydy pan mae gymaint o hynny o gyrff yn y cwrt Cosby. Miley. Tafliad i'r Drenewydd. A mae tempo yr ail hanner yma wrth gwrs yn codi. A mae rhaid fo wneud nawr wrth i un gythru am gol ar lleill. Ymladd i warchodus ganddyn nhw. O beniad. Venables, nôl gan Smith. Burke. Kieran Smith. William Hayes. Peniad lawr gan Denny, dim ond y Venables. Mi ddyle Mills Evans. Felio efo honna. Pwy sy'n na Kieran Smith? Mae gynno fo egni i'w losgi yn does. Jones. Jones. I sicrhau mae tafliad ydy'n byd mwy byddi. Goset. Henry Jones, hyfryd. Goset, as a hon yn mynd i gefn yr hwyd sa'i dipyn o gol ar ei Hayes beth i chyrraeddi. Ac oedd o'n gwthio'r amddiffynwr, ond dyna da chi'n gael gan Henry Jones. Dwi'n cofio Dylan Ebenezer yn disgrifio rabona o groesiad ganddo fo'n i gêm gyntaf dros y Bala yn creu gol i Steve Thames. A mae gynno fo'r gallu yr hyd a'r lledrith. Goset efo, dallt i gilydd i'r gêm. Roberts. Mitchell. Am ddealltwriaeth. A ryw gymysgedd y gêm mae wedi gael, mae wedi amddiffyn y dda, di wedi cael yr hyddid i wneud y gwaith. A so, fod y dyn cyntaf i Chris Hughes i arwyddo. Pan gyfa Chris Hughes i apwyntio yn reolwr y Drenewydd. Mae'n meddwl dipyn ohono fo. Kenton. Bountford, peniad da. Mae'n wedi cael ei gwarchod gan Burns. Ac yn sydyn, da ni'n cyrraedd rhan o'r gêm lle mae'r Bala'n dechrau cymryd i hamser bob tafliad. Venables. Pwy sy'n eto? Smith. Ond y braidd yn obeithiol, dim byd mwy na hynny. Mae Hayes yn fodlon i herlu di. Ac oedd o'n cam sefyll beth bynnag. Ac, wel, falle bod ni wedi cael gemau mwy cyffroes yn Anfield ac allan yn Amsterdam. Wrth chi mawyr mor hyfryd ar un da ni weld yma yng nghanolbarth Cymru. Mae wedi bod yn noson o liwiau
yn yn enfod uwch yn pennau ni. Venables, tasgir i arben ôl Mills Evans. Mae hwnna'n disgyn, ond y tu hwnt i Henry Jones. Williams y capten, allan at Fletcher. Fletcher yn gwybod i colli honna. Ac mae mi ddyla honna fod yn gigrydd yn dyle. Nath mestyn ar ôl colli'r bêl. Ddim yn mynd i gael honna nag oedd. Dwi'n yn siŵr pan oedd gan y chwaraewr ganol cae Fletcher reswm i gwyno. Ac i fod yn deg efo cefnwr y Bala, ond mewn cwyno dim ymateb ganddo fo, so hwnna wedi gallu troi'n hyll. Ac Hayes yn cael ei gosbi. Yr math o gyfnod bler fydd yn gwneud y Bala digon hapus ar hyn o bryd. Atal unrhyw lif sydd yn chwarae y Drenewydd. Mae Mills Evans yn mynd fyny amdani hi, peniad allan ac pwy sy'n gwarchod ac yn ddechreuno yna, Kieran Smith. A fo sy'n derbyn. Gyffyriad yn drwm fanna. A mae o am y goset yn dechrau dangos i stamp, dangos i profiad. A pan ydych chi'n ychwanegu enw Venables a Hayes at hynny hefyd. Dyna pan mae'r Bala yn mynd i fod yn anodd i'w curo. Mae wedi bod na'r blaen fel maen nhw'n deud. Denny allan at Williams. Williams. Hughes. Smith. Neu Roberts yn hytrach. Mae Roberts di chwarae'n dda ar cefnwr chwith. A Kenton. Dim digon ar y creisiad na. Pened allan gan Miley. Henry Jones. Cyflymdra gynno fo'n ogystal ar reolaeth. Kenton yn brathu wrth i sodle fo. Mae wedi canfod Hayes. Mae rhaid i Hayes fynd i hun. Mae'n gweld hynny nawr. Mae'n sylweddoli hynny ar i Mills Evans neu digon. Ond o'r hediad Henry Jones fanna yn gampus. Y bêl dan reolaeth drwy'r amser. Brathiad ar ôl brathiad ar ei bigyrne fo. Y safodd ar ei draed. Oedd o'n dal i fynd. Mae e fel pli yn ysgafn. Ond triwch i dal efo ddi ar y bêl. Dim ots pa mor gyflym mae'n mynd. Hughes at Fletcher, mae ddau yn ei bod mor agos at ei gilydd. Williams y capten. Yna'n bêl dda mewn. A mae Keegan Jones yn gweld ergyd gan Fletcher yn mynd hwybio'r postyn. Mae hwn 2 gol oedd Keegan Jones wedi hildio. Mewn yn lle Morris yn y gol, a mae'r 2 gol mae wedi hildio wedi bod yn ebyd y Drenewydd. A mae wedi arbed yn dda fwy nag unwaith heno. Mae Mitchell yn dod chydig bach yn amlycach yn y gema yn ymosodol, a dyna mae'r Drenewydd i angen. Venables, codi ac yn amseru y peniad. Roberts yn ei roi fi nôl yn hanner yr ymwelwyr o'r cae. Cyffyriad gan Jones eto. Y bêl yn troi'n hyfryd. A wedyn y bas at Hayes, a mae Hayes dan bwysau gan Roberts. A mae Dave Jones yn gwarchod hwnna. Cadw'r meddiant, dim cic gornel syth at ei gapten Williams. A dyn agosau at yr 20 munud ola. 2 gol o fantes gan yr ymwelwyr ar hyn o bryd. Nhw fydd yn mynd i rownd derfynol a gemau ail-gyfle. Denny. Fletcher. Pas dwt. Rheoli da. Berat Mitchell. Chwarae da fanna. Rushton oedd ar cyffyrddiad cyntaf. Pwy sy'n ôl yma? Sawl gwaith dwi'n enwio. Kieran Smith. Cofiwch, goch chi bleidleisio amser yn y gêm ar ôl 75 munud. Yw 5 munud bach i aros. Bêl gan Venables, digon o amser i weld Henry Jones. A mae Henry Jones a sawl opsiwn i di Venables, a mae Venables yn meddwl am fynd i hun, mae'n gweld Burke yn creu lle, Burke yn rheoli, Venables wrth gwrs yn ei ganfod o. Y bêl yn ôl wedyn at Smith, fewn at y Smith arall.
20 munud o'r gêm yn weddill. Kieran Smith sgorio y gol gyntaf. Diolch wedi cael y drydydd. Mae'n pasio at Henry Jones. Ar hyn o bryd mae hyn braidd yn hawdd. Ac yn y diwedd, oedd angen yr arbediad. Bountford, mae wedi cholli hi i Gossett. Gossett, Henry Jones. Henry Jones mewn o'n ormod o le. Mae'n amddiffyn gwael fan'na gan Denny. Ath o dan y bêl rywsut. Mae'r bêl gan Hayes. Efo mae Henry Jones. A mae Hayes yn pasio nôl at Kieran Smith. A Smith yn nôl at Hayes. Ond yn gyfnod da, mae rhaid i'r Drenewydd sicrhau bod nhw'n ildio trydydd gol. Tafliad arall fydd hi. A mae hwn yng nghanol popeth. Yng nghanol popeth. Arbediad da. Os o honna wedi lladd y gêm. Burns. A mi fydd y Bala nawr yn cymryd bob cyfle gan nhw i arafu'r chwarae. Gossett. Good goal. Ydi o di bod yn dymor o dan gyflawni. Ydi o di bod yn dymor da. Mae yna gymaint yn mynd i ddibynnu ar ganlyniad heno. Ond i'r Bala, mae wedi sgorio 2 heno, dim ond 12 gol mae'r Bala wedi sgorio ni 10 gêm gynghrair diwetha. Dyna di problem nhw wedi bod. O, maen nhw wedi cael 2 heno yn y gêm sy'n cyfri. Ac yna gyflem un arall fan hyn, o'r golwg di gollwng ni, a wedyn di gafel yn ei hi. Ac da chi'n rhyw feddwl nath Hayes y penderfyniad cywir fan'na. Sbiwch pwy oedd yn rhydd. Oedd Venables yn rhydd yn doedd. A pan da chi'n flaenwr, a da chi'n di cael gymaint o goliad tymor yma, da chi di dymuno gael, da chi'n mynd eich hun ar te. Sôn am flaenwr, mae'r Drenewydd nid yn annisgwyl yn dod yn arall ymlaen, a maen nhw'n colli'r bêl yn rhad fan'na Mills Evans, Burke at Jones. Mae Burke yn dal i fynd. Mae Hayes o'i flaen o. Venables. A mae o am unwaith yn rhy llac ac yn colli'r meddiant yna'r bêl gan Fletcher. Fyny at Bountford. Tu allan i Bountford mae Kenton. A mae Kenton yn dawnsio dros y dacl. O, mae'n mynd fewn yn hwyr fan ar Venables. O, mae'r dyfarnwr yn penderfynu, dwi'n meddwl, mae'r brosef gyntaf sy'n cael ei rhoi? Ie. Mae'r brosef gyntaf yn cael ei rhoi. Cyn honna. Honna sy'n cael ei rhoi. Ac Kenton chydig bach yn ffodus fan yna te. George Hughes sy'n gadael y maes, geith o fynd at Sandra. A mi geith Praia Amadi. Chwaraewr profiadol iawn, cyn chwaraewr Aberystwyth wrth gwrs. Sgorio Iran, gyfle i fynd fyny chwarae efo Bountford. Ac mae Hughes wedi bod yn brysur, a mae wedi bod yn anodd iddo fo a Fletcher. A'r gic yn cael ei chymryd yn sydyn. Keegan Jones yn dod, pwniad awdurdodol ganddo fo. Burke, i bwy mae honna'n disgyn, mae'n disgyn i Fletcher. Fe frysio o'i ergyd. A fel mae'r cloc yn tician dyna, mae gan ei ofn sy'n debyg o ddigwydd. Ac Fletcher, sydd wedi dechrau pob un gêm Uwch Gynghrair Cymru y tymor yma'r Drenewydd. Yn ergydio eibio'r postyn. 2 eilydd ymlaen gan y Drenewydd. 2 flaenwr. A mae'r rheswm am hynny wrth gwrs yn y sgôr. Smith eto. A mae Smith yn gwybod bod y cefnwr Smith wastad ar gael. Hayes, mae Hayes yn chwarae chydig bach yn fwy llydan ar. Mae Venables yn y cwrt, gorfod y bwysau ar honna. Di'r gwasanaeth gan Hayes ddim wedi bod yn dda o'r asgell chwith na. A mae Henry Jones yn chwilio am Gossett. A mae Henry Jones a byddwch chi'n teimlo bod yn mwynhau hun ar weitha'r pwysau, ar weitha'r pwysigrwydd y gêm. Burns. Gossett. Burke. Chwilio am Hayes. Hayes chwilio am Venables. Venables ceisio creu lle ardderchog. Smith! Oedd hwnna'n symudiad da gan y Bala. A dwi'n meddwl mae Gwenny mae o
Rhyw sgyrnygu mae o. Mae'n gwybod oedd o'n gyfle ar ddiwedd symudiad tot iawn. Ond oedd yna chwaraewyr amlwg. Wedi cael gafel yn ni. Chwarter awr o'r gêm yn weddill. Chwarter awr rhwng y Bala rownd derfynol y gemau ail-gyfle. Fydden nhw adre, fydden nhw ffwrdd. Mae hynny dibynnu beth i canlyniad y gêm rhwng Caernarfon a Met Caerdydd, wrth gwrs. Gan Fletcher. Gan sbiwch Hayes. Mae Hayes yn bod yn brysur. Hayes yn chwilio am Henry Jones. Dim gweith digon cywir. A bêl gan Mitchell. Mitchell at Smith. Roberts yn hydrach dio. O, mae honna yn gorau bod yn garden felen yn dydi. Ie. Mitchell a thackle rygbi ar Venables. Wel. Oedd hyd yn oed y dyfarnwr yn y pwynt sylwebu yn gofod hwnna'n gicrydd. Carden i Mitchell. Ac so hwnna ar gair rygbi, fysa wedi gweld Carden felen a chell cos pa bosib. Burns, William Venables. Mae o wedi dod fwy mewn y gêm. Kieran Smith, Hayes yn mynd amdani. Denny i'r adwy. A ydych chi'n teimlo, mae'r Bala yn canfod i'r rhythm ar yr adeg allweddol bwysig o'r tymor. Yr rhan o'r tymor sy'n cyfri. Gornel. A mae angen i'r Drenewydd wneud i hyn gyfri. A capten Williams sy'n di baratoi chymryd i. Mae Mills Evans amddiffynwr mawr di symud i fyny. A mae yna gyfarth unwaith eto o'r dde o'r pwynt sylwebu ni yn annog amddiffynwyr y Bala i wylio i dynion. Peidio gadlu neb, gael i ryddhau y peniad at y mil y cwrt 6. Mae'r golwr Keegan Jones yn dod. Nawr te, honna di disgyn i gris coch oedd y gol yn hollol wag. Mae Mills Evans yn dal i fyny yno. Mae Keegan a Mitchell yn mynd am yr un bêl. Mae'r bêl gan Henry Jones cyflem wrth ymosodiad. Mae gynno fo'r gallu i aros am gynorthwy a mae Hayes yn bodlon gweithio i greu y cynorthwy hwnnw. Mae'n mynd i hun ar hyn o bryd. Aros am y gefnogaeth. Digon o brofiad a digon o gryfder y tafliad i'r Bala. Ond yn hen arall y cae, mi oedd na fygythiad. Mi oedd y bêl na fel taten boeth am gyfnod, a pan fethodd y golwr a chyrraedd, oedd hwnnw'n hanner cyfle tasau i disgyn i rywun mewn crys coch. A Mitchell eto, ers iddo fo gael bod yn amlycach yn ymosodol, yn ei chanol i. Da ni'n clywed heno gyda llaw bod Les Davies sôn am flaenwyr di arwyddo i Aberystwyth heno ar gyfer y tymor. Venables. Ar ei droed, ac arbediad arferchog allweddol gan Dave Jones. A da chi ddim eisiau rhoi lle ar y mil y cwrt Cosby hwn. Gafodd afel yn ni. Da chi wedi disgwyl i'r golwr wneud yr arbediad, ond wedi deud hynny, oedd yn arbediad da. Wel, Les Davies i gyn glwb Venables Aberystwyth. Maen nhw'n symud o gwmpas. A mae'n dda i cael nhw yn Uwch Gynghrair Cymru. Henry Jones. Yep. A drosedd, ddim yn siŵr os mae'r amddiffynwr Maili oedd yn gyfrifol, a mae'n brysio nôl. A da'n agosau at y 10 munud ola. Mae wedi bod yn pwy feiddiau ddeud nad oes modd dod nôl o fod 2 ddim i lawr. Ar ôl yr wythnos o bêl droed da ni wedi gael. Cofiwch, gwych chi bleidleisio am seren y gêm. Mae yna 5 munud ar ôl i wneud hynny. Bêl gan Roberts, Henry Jones efo fo. Roberts yn mynd i hun. O! Mae o'n rhyw deimlad. Mae wedi chwarae'n dda yn wedi gyda ymosodol. A mi oedd na wiriad yn doedd, ond gol fyddi.
A mae gan y Bala 10 munud i warchod i Mantes. Miley, switch off! What's the one coming back, Stu? Unwaith eto, dim bris ar Keegan Jones. Goset, peniad da gan Goset. A mae Mr Parry y dyfarnwr, mae rai deud wedi gadael i'r gêm a lifo, mae wedi derbyn hyrddiadau corfforol rhwng chwaraewyr. Diolch wedi bod yn rhy barod i chwythu chwiban a pa mae wedi gwneud, mae wedi bod yn gywir. Y penderfyniadau fydd yn ddadleuol oedd y penderfyniadau sydd wedi golygu goliau a dim goliau. Oedd na gam sefyll, oedd na ddim cam sefyll. Ond oedd o'n dibynnu ar ei gynorthwywyr yn y penderfyniadau'r rheini wrth gwrs. Un gol i'r Drenewydd, a y stori'n gallu bod mor wahanol. Mae Henry Jones fel chydig bach yn rhy glyfer fanna, y bel at Mitchell. Ond ddiffyn da eto, Venables oedd yn ôl yn cynorthwyo. Y belfyniad Hayes, ddyle fod i dal y bel fanna, falle Burke a Venables, mae Fletcher mewn, bach o le gan Fletcher, mae Bountford yn galw amdani hi. Mae'r bel yn dod at Fys, di bod yn dawel iawn! A rystyn di hwnnw, ond mae yna gam sefyll eto wyddoch chi. Mae yna gam sefyll eto, a di hwn ddim yn mynd i fod yn ddyn poblogaidd hyn o'n y Drenewydd. Di ddim yn cael ei chaniatáu. A dyna'r gol mewn gwirionedd oedd ei hangen ar y Drenewydd. A maen nhw gyd yn holi pwy oedd yn cam sefyll. Nawr te, pwy mae'n taro? Ie. Mae hwnnw yn benderfyniad. Oedd yn dod ar Chris Gwyn. Oedd y brotest yn llafar iawn. Oedd hi ar bwy ddoth y cyffyrddiad. Oedd hi ar Chris Gwyn, ynde? Diolch wedi dod oedd hi ar Amadi, na di? Diolch wedi dod oedd hi ar chwaraewyr oedd yn cam sefyll. A mae'r dyfarnwr yn holi. Does am VAR yn y Drenewydd. A gobeithio mae'n neud holi am o'r ymateb mae o. A mae o'n cadarnhau. Mae'n cadarnhau y penderfyniad. A mi fydd y Drenewydd. Dyma ni, yr ergyd gan Rushton. A mae'r Drenewydd yn mynd i fod yn cwyno am amser maith iawn am honna. Di'r penderfyniadau. Fydda nhw'n teimlo, ddim wedi bod yn garedig iddyn nhw heno. Roberts eto. Chwiliam Amadi at Kieran Smith. Kieran Smith yn cael ei faglu. Chwaraewch ymlaen y dyfarnwr eto. A mae Burke yn gwneud hynny ag y chwiliam Venables. 7 munud o'r 90 yn weddill. Dychmygwch tas a honna di cael i'r hoi am 7-8 munud fydd e ganddo ni. A mae yna regi a bytheirio a thrafod y penderfyniad yna. Mi oedd Chris Hughes yn feddwl bod gol gynta'r Bala yn cam sefyll. Ond yna 2 gwestiwn mewn gwirionedd. Oedd yna rhywun yn cam sefyll, falle wedi bod yn amharu efo'r chwarae. Yn ail, oedd hi ar pwy ddoth y cyffyrddiad. Ond y teimlad cyffredinol ydy bod y Drenewydd wedi bod yn anlwcus iawn efo'r penderfyniad. A mae rhaid nhw anghofio, os di'n bosib gwneud, mae rhaid nhw ganolbwyntio os di'n bosib gwneud 5 munud ag ychydig eiliadau yn weddill. A'r tafliad i'r Bala, Venables yn defnyddio ei brofiad. A pan ydych chi'n edrych ar dreigl y gêm, y gol gafodd ei gwrthod i Rushton yn hanner cyntaf oherwydd cam sefyll. Penderfyniad agos iawn. Venables. A dyma lle mae profiad y Bala'n cyfri. Maen nhw'n gallu cadw'r meddiant. A mae pwy bynnag sy'n mynd i gyrraedd rownd derfynol y gemau ail-gyfle yn mynd i wneud yn dda iawn os nhw'n cyrra'r Bala. Ac os maen nhw wedi dangos heno ar yr adeg o'r tymor sy'n cyfri, bod ganddyn nhw unigolion, ond hefyd
Mae ganddyn nhw Sharp sy'n anodd i giro. Roberts. Venables wedi chwarae'n arferchog. Mae'r hoswn i am eich penderfyniad chi am ser yn y gêm. Y Bale at Gosset. Y Bale gan Roberts eto. A mae pobl hwmpas sy'n dal i holi. Pwy oedd yn cam sefyll? Wel, a Madi oedd y dyn enwes i os unrhyw un. Y Bale at y postyn pella yna. Dim amheuaeth yn y meddwl i bod y cyffyrddiad ola wedi dod oddi ar grys gwyn. Oedd Amadi yn ffordd y golwr dybed, oedd o'n cam sefyll ac yn ffordd y golwr. Rhaid nhw anghofio am hynny. Mae angen i hon gyfri. Mynydd o gic. Y penia gan Mills Evans. A mae'n dyrnu'r ddeiar yn ei rwystredigaeth. Ac mae o'n gwybod bod y cloc yn dal i dicio na mae'n gwybod hefyd na fydd y Bala yn brysio i gymryd y gic gol yma. Fe gododd o'n dda. A da chi wedi pleidleisio. Mae'r bobl wedi siarad. A Henry Jones ydi ser yn y gêm. Un rheswm pam di'r peniad cywir hwnnw. Oedd o'n beniad da. Fe gath o rhwng amddiffynwyr llawer iawn mwy. Ond fo sy'n rhoi'r hufen ar y gacen mewn gêm ynde. I gyffyrddiadau fo sy'n gwneud i chi ganu grwndi. A Henry Jones di ser yn y gêm. Y Bale gan Rushton sy'n wedi cael ail hanner agos mor ddylanwadol ar hanner cyntaf. A Madi yr eilydd. Ac unwaith eto mae Henry Jones yn dod. Nawr mae Hayes o'i flaen o. I'w lwybr o. Mae Jones yn brasgamu. Yn gobeithio fydd y bas yn dod i'w lwybr o. Y Bale mewn at Henry Jones. Mae dyn ni wedi gyd yn dda fanna. Yn wir Rushton oedd o. A ni'n sôn nad ydy wedi bod yn amlwg. Wel, nid fanna bydde wedi dymuno bod. Mae Rushton wedi gobeithio bod yn mynd arall y cae. Ond fe redodd yn ôl yn dda fanna i achub i dîm. A fydde wedi bod yna. Fydde Henry Jones o bosib wedi cael ei ail gol. Dau funud a hanner o'r 90 yn weddill. Mae yna un o ddau o anafiadau wedi bod, mae yna eilyddio wedi bod, mae yna ddadle wedi bod am gol fadleuol. Na chafodd ei chaniatau. Smith a Jones, y ddau sgoriwr mewn partneriaeth. Colin Kitchen yn sgrichian ddim cweit yn da sef bod hwnna wedi'n cael ei rhoi'n cic gol. A mae Dave Jones yn gwybod bod rhaid o frysio. Mae angen hon ymhen arall y cae mewn i'r funud ola o'r 90. Fy'n y 34 munud. A Madi'n cael ei giro. Williams. Na tei, mae hwnna'n disgwyl o Mitchell nath o lawio honno. O, mae'r Bale wedi cael ei rhoi fewn yn nghefn yr hwyd. A mae Kenton wedi sgorio. A falle bod y Drenewydd wedi cael dipyn o look yn fanna. Ac os oedd na awgrym o lawio wrth i'r Bale fynd i lwybr Kenton, bydd dim ots gyda Drenewydd. Maen nhw wedi cael ei gol. A mewn wythnos dramatig, oedd hwnna'n lawiad yn doedd. Ond falle bod nhw'n heiddi ychydig bach o look maen nhw wedi cael fanna. Ond dim camgymeriad gan Kenton, fe gadwodd yr Bale lawr. I golwg arall. Holl ffordd lawr i braich o. Ond dyna ni, mae'r penderfyniadau yn gallu mynd o'ch plaid chi ac yn eich erbyn chi, a da ni mewn i'r amser ychwanegol o fewn 5 eiliad. Ac mae Sheridan brofiadol yn paratoi i ddod i'r maes, a mae Hayes yr un mor brofiadol ddylanwadol ers yr egwyl yn gadael y maes. Nawr te, faint o amser ychwanegol fydd. Ac ydy'r wythnos ryfeddol hon o bêl-droed yn mynd i daro Cymru. Ie, Hayes di chwarae ran. Sheridan ymlaen. 3 neu 4 munud. Dybiau i. Fydd o amser ychwanegol. Hayes yn gadael, Sheridan ymlaen, dim ond i gadarnhau. Un gol ynddi hi. Sgan y Drenewydd ddim byd i golli rwan. Taro popeth ymlaen. Miley. Anlwcus braidd. Y mestyn am y Bale cael ei gosbi, cic.
Mae'n cael ei rhoi i'r Bala. A da ni'n aros 4 munud o amser ychwanegol. 4 munud a da ni mewn i'r gynta. Y llif o leadau llachar. Yr hael di cilio, y glaw wedi peidio. A'r Bala o fewn llai na 4 munud o rownd derfynol a gemau ail-gyfle unwaith yn yr rhagor. Maen nhw'n cael eu hannog i frysio, a mae angen iddo fe frysio. A sgrech Colin Caton oedd, rhowch y peli lawr y sianel. Dwi'n meddwl bod yn bwriadu rhowch y bel dros yr ystris, a roi'r bel i'r Drenewydd. Maen nhw wrth gwrs yn mynd i frysio i daro hon fyny'r cae'n syth. Gôl Kenton, di'r rhoi llygedyn o obaith. Jones. Fyny a hi yn chwilio am Bountford, y mad yna hefyd. Y pendiad gan Jones sydd wedi bod yn arferchog yn yr awyr. Fletcher eisiau cymryd y tafliad yn sydyn. Fo sydd wedi bod yn hyrdio'r tafliadau hir yma mewn. Da wedi chwarae 1 o'r 4 munud amser ychwanegol. Mewn a hi tuag at Bountford. Fo sy'n cael ei ben iddi hi, mae Mitchell fewn yna. Nawr dyma Bale yn disgyn i Robert. Robert yn cael ei fagu, chwaraewch ymlaen efo dyfarnwr. Robert yn mynd i hun. Ac ar ôl chwarae'r fantes am cic rydd yn cael ei rhoi. A nawr wrth gwrs mae'r Drenewydd yn deud pam na gawson ni'r gic rydd. Yn dda i gadw ar ei draed, mae o'n gwybod. Mae amser yn brin, ond oedd honno yn ergyd dyn, braidd yn rhwystredig, oedd yn brysio gormod. Fel da ni wedi gweld yr wythnos yma, mae 2 funud a hanner yn amser hir mewn pêl-droed. Kieran Smith, ni gadael i. Lawr y sianel unwaith ar rhagor, golwr y Drenewydd, ar ei ben ei hun yn gorfod brysio i erlyd y bel ei hun. A mae Colin Caton yn gwybod. Mae o fewn llai na 2 funud i ganlyniad sy'n gweddnewid tymor y Bala. Maen nhw wedi dechrau chwarae'n dda pan mae'n cyfri. Cyfle arall i'r golwr oedd hi nôl i fyny'r cae. Mae gan y Bala amddiffynwyr mawr sy'n gallu delio efo hyn. Goset sy'n yn delio efo hi. Kieran Smith yn ddeallus lawr tua'r asgell Henry Jones yn rhoi Roberts dan bwysau. Burke. A mae yna ymladd am bob un. Eiliad o feddiant nawr. Burke i mewn yn galed, chwarae da. Y bel i lwybr yr eilydd Sheridan. Jones yn disgyn. Ond wedi cael ei daclo yn anheg. Dwi'n meddwl falle bod wedi sylweddoli bod allan o'i gôl. Fe sgrychiodd o pan nath o lawr dim amheuaeth am hynny. Oedd o dan drwyn y dyfarnwr cynorthwy, ond nath o ddim gweld crosed. Ac mae'r Bala rhyw deimlo. Falle mae'n gwybod bod allan o'i safle oedd o. Ond na'n crosed fan yna god. Oedd o'n llawer beth bynnag. O tasa'r bel di mynd i gris gwyn. Fasa gôl Dave Jones di bod yn wag, ond mae'r eiliadau yn mynd heibio. Da ni'n agosau at yr hanner munud ola. Oedd o'n ddigon amser i Tottenham. Roberts. Y tafliad i'r Drenewydd. Unwaith eto Fletcher sy'n dod ar draws. Ganddo fo mae'r gallu i'w rhoi di lle mae hangen i yn y cwrt Cosby. Mewn ar tafod chwilio am Bountford. Venables i fyny. Bountford ar draws y cwrt. O, mae fel taten boeth neu unwaith ar rhagor. Mae'r amddiffyn y ddewr Bountford at y postyn pella. Mae'n cael ei chliru yn y diwedd gan Smith at y Smith arall. Nôl mewn a hi eto. Bountford Mills Evans yn dal i fyny yno. Di Bala methu chlirio hi. Ac yn y diwedd maen nhw'n gwneud. Y gic gan Burns. Tuag at yr ystlis. Mae rhwng y dyfarnwr a'i chwiban rwan. Da ni mewn i'r 5 munud amser ychwanegol. Sheridan i fewn. Ac unwaith eto, Fletcher yn mynd lawr yn drwm. Mae Sheridan i weld Carden Felen am y dacl honna. Ond fe ddim yn myndio. Acos maen nhw'n amddiffyn efo popeth gan gynnwys proseddu nawr. Hon fydd y gic ola mewn i'r cwrt. Mae rhaid bod hynny wir. Da ni yn agosau at y 5 munud o amser ychwanegol. Fletcher. Mae'r golwr i fyny wrth gwrs i fod o... Fo sy'n cael ei bennu'r bel! Ond i ddim yn mynd i fod yn gair liwelydd ar Dave Jones.
Fe ddoth o, fe gyrhaeddodd o, fe beniodd o, ond ath i heibio'r postyn. A mae'r gic gol yma dybiau i gan un golwr ar ôl methiant golwr arall yn mynd i ddod ar rownd gyn derfynol yma i ben. Da ni mewn i'r chweched funud, fydd yna garden felen i'r golwr am wastraffu amser. A dyna yr wastraffu amser am lycad wedi weld as amser maith, ond os glwth o sgrech y chwiban, fydd o ddim yn poeni gormod am hynny. Dim chwiban eto. Nawr mae'n dod, a mae'r fuddugoliaeth wedi dod i'r tîm oddi cartre yn y gemau ail-gyfle. Kieran Smith ar peniad cynta, fo sgoriodd gol gynta'r gêm. Peniad Henry Jones wedyn yn dyblu y fantes. Oedd y Bala'n edrych yn gyfforddus. Ac yna, gol hwyr iawn gan Joe Kenton yn rhoi llygedyn o obaith i'r Drenewydd. Ond doedd ddim yn ddigon. A mae'r ymwelwyr, tîm Colin Caton, yn camu ymlaen i rownd derfynol y gemau ail-gyfle. Gêm llawn digwyddiadau, gêm llawn pynciau trafod. Fydd gan Chris Hughes farn i'w fynegu ar sawl penderfyniad. Ond dan y llif oleadau yn y Drenewydd, y stori yma ydy, ar drothwy y gêm rhwng Caernarfon a Met Caerdydd, mae'r cymal cyntaf o'r penwsos mawr ar ben. Ar sgôr, y Drenewydd 1, y Bala 2.